Ukishaoa baki mwaminifu ndani ya ndoa yako. Tosheka na bwanako, tosheka na bibi yako. Hakuna bwana wa mzuri mwa hii dunia sakisi ule bwanako. Hakuna mwanamke wa bien mwa hii dunia sakisi ule bibi yako. Ule bibi yako ni wa bien sana kama tu unamtilia soin, kama unampanga. Ule bwanako ni mwanaume wa bien kama unamtilia soin, kama unampanga, kama unamheshimia. Uaminifu inaongezaka baraka ya Mungu mfuae za watu. Lakini pia infidelite ya kwanza kuatire malheur mu maisha ya watu. Tena utakutana mwingine ni mpumbavu sana, iko natoka na mwanamke mwenye hakaribiane hata na bibi yake. Unajizarau, unazaraulisha bibi yako, na ule mwanamke mwako natoka naye hata kuheshimia, hata kuheshimia. Tosheka na bibi yako, tosheka na bwanako, bakia na ule ulikuwaka na wakati ya kuchagula, we peke njo ulijichaguliaka. Epuka tena epuka infidelite. Mungu akubariki.